Bayapsong sini dara pohor khairongma kobang hamjakma kobang maya gonang khasuksa tiprasa rongni hamya chaya jorao subanai tai logiri uitongnai thuya chaya khlaiui o borokno no tini majra berkha Sanjanani mama je dara pohor 10,65,000 lukurok rang chubamano palkhai lekha laiui je khatao suyui lukurokno sai khnarimani phiaba dara pohor o rang 10,65,000 kaya tutuino kau hinui lukurokno sai khnariu hinui Sanjanani mama majra berkha tai o rang lekha purbo Sanjanani mama gri rok hinui sai dong bini yak bai rang khoksapano ma lekhaya rok hinui buino kokpiri saui tongkha je dara pohor no majra berui tongkha norok kisa khnaui naidi nang bahike nang rang magoni ya ni ya go rang kalaya nai nang bob khok bai sai mang ka sala momona ki recording khana re de borok je no lukorok je donation khanani angrang khok saphano mane bong ya mane angrang magoni ya do rang bone na ka borong bone ani screen jeslani mokhang nugui tongmani omono Sanjanani bini mama tai bini mungke Amit Kumar Deborma जों bini o jagao hajar lakh rangbo sen khlaijak Sanjanano chubamani bagui phiaba bini o jagao rang je bororok asuk lakh amount kotor rang rohorka o rang rohormano tamni bagui bini a jagao rang amsuk sokpai kahnei bank ni statement tang ni bagai ragya tabuk hingka hingke je dara pohor songno se ulta majra berei tongsiwo o Amit Kumar Deborma Sanjanani bini mama bo tangei bini bengo je lukurok subamani rang Sanjanani mungei tamni bagai phunukragya ongna nang tamni bagai funuk paya ongna nang oboto lukuni rangsi lukurok to bono sadi nungdi nini bengo toni di hinai to rohoya oboto Sanjanano khairo guise satung watui manjak laiui chuba layo tamni bagai funuk paya Sanjanani family ni bororok total 4ta account social media o lukurok no chuba di hinai rojak saboni hingkangke Sanjanani bini mama Amit Kumar ni tei khoroksa bini yongburi dahin bibu ni kaisa tongo tai Sanjanani buma bai bufani account bo rojak a jagao bo kobangma bororok suba laika hajar lakh rang no phiaba dara pohor song obono hisab nalia hisab ridi hinibo borok ronani soya phunungnani soiliya lukuni rang no inke dara pohor song borok bo jobordosti khlailia abo brongni family ni matter brongni family rok olo hisab khlai phunukton mani o rangno bo borok phunungnani soiliya Sanjanani family ni borok tabuk hingke o Sanjanani bini mama niji to borok ni o jagao bini bengo rang busuk thangka busuk lakh sokpaika oboto lukuni rangno bo statement riliya bini bank ni phunungnani soiliya tabuk hingke ulta se dara pohor no se majra berei tongsiwo borok se rang goniwo tai rang asuk kobang ongya tutuino je 10,65,000 ongkharok hnui suyui lukurokno sao tai 3 lakh hai rang gomajak rok hnui saui tongkha Sanjanani bini mama je borokno chubaui se borokni patient tabuk suk jora kothang tongui tongo o borokno se borok tabuk hingke majra ruui tongsiwo tai kok piri tongsiwo যদি সে dara pohor kwrui eba khe dara pohor nongni ganao thangui basaya hingke tini je 16-17 lakh rang phaimani norokni thani je nini bengo tabu lakh rang tongui tongmani nung je lukurokno phunukya ongui tongmani o rang sabuni bagai phaika norok kisa wansugui naidi dara pohor tini chubaya hingke norokni rugi o sungsaro tabuk kothangsi tonglak khamu dara pohorni tuidul mani tai vishalni naikol mungbaise tini Mumbai Bengaluru Arunachal joto jagao thangui tini borok thuya chaya phaitam masama jagao phaisa maisaui borok kosto khlaiui norokni bagui tongui norokni family no hamjagui Arunachal thangsuka
car accident ungise langma chowai thangkamu bishal bai dara pohorni borongni Arunachalo bithi nanani bagai line bus amani 521 number phungni 5ta ni simi basa khai u horni ekta duita ose bithi manu sapung ogo maikrei phopung mathuya khlai 3-4 din borok thangai kosto khlai tobo hamtun kuya sanjana hinei dara pohor bai bishal maya nangjagai norongni ganao basa oi tongo Mumbai thanglai jaukha Mumbai bahaino Belaino patient kubang o tata hospital cancer rogo phungni simi basa khangke u horni 3-4 ungyo dinra 24 gonta hai line basa woi yakung ruwayei bokrok sawoi ogo maikrei tui botol thaisa nungei norongni bagai hamjagai samung khlai tongmani se norok tabuk hingke o bororok no se majra beri tongsiwo je rang sao humani kokno klai khadara pohor songno chini tipra sani bisingo khorok busukno dara pohor tai bishal hai khlaiei jaiti klaya gusti klaya amani gusti bo klaya babani gusti bo klaya nana thaguni gusti bo klaya haifano obo hai khlaiei chuba mani norok tipra hastewo khorok busuk borokno nukha ang to nugyaku tabungno first time je dara pohor bai bishal no je jati gusti klaya phano thuya chaya muktrui ogo maikrei khlaiei je jagao thangdi je jagao orono thangai hamnai hingke norokno tlangai thangu fiaba norok o borokno se bukha sbayei tini mokolni muktui kupulung khlaiei kabri tonikha ang sanani musungo sanjanani bini mama Amit Kumar Debormano je nung to khoroksa sanjanani mama nungsi tebo saktanani nango nungsi tebo tuidului tongnani nango nung bini mama ungise sanjanano chubai maya ungai nogo khiklai chirigai kabui toni nable hinke dara pohor songle kunusi klaya haipano se naidi busuk sak tarei tong nung bahaike dara pohor songno majra beri mankhna dara pohor song hai borok tabungni dino kusi kurui hinei manu boki norongni rang je lag je amsuk kaya no bulke suyei je lukurokno phunungna haidema tongba nini kokno lukuroki accept de khlainyo ba dara pohor lukurongni buskango je asukke subawi tongo jaiti klaya gusti klaya haipano bo tiprasa dofano hamjagei ganao basawi subawi tongmani bo ki tatal sanai borok diba nung je dara pohor bai bishal no je tatal majra berei tongmani tai dara pohor bai bishal ni muktui klaimani obo borongni mokolni muktui no simi nang khiklailia je joto tipra hani tipra sani mokolni muktui no khiklaimasi klaisiu Amit norok no chubana bo yogya norok ni bagai kosto khlanya ni bo yogya tai norok bai hinjangnani bo yogya kogono tongo musuk kuthui nogoti saka hingke dut masao borok kuthui nogoti sake kok khontai manjago huma haise norok ba dara pohor bai bishal no khlai tongsibla Amit no omono sana musungnai je norok tabuk tai nangliya rang pusa ungkha lukuni chuba chubai tai kebno kirilia kebno lasiliya aba hai hene wansukangke norongni bagai belanyo bul ungnai norongni or rang pusa tabuk je lukurok no hamjagai chuba ma haino lukurok norongni tomung no saimangka lukurok tabuk norok no tai sini glak norok sabuni gunoi sini jakha amsugo sogika norok wansugai nadi norok no kebosi sini nai kurei dara pohor bai bishalni bagai se norok tini ajagao soguyu norok tabuk o borok no se mokolni muktui phurei klairiwoi khiklairi kabri toniu borok sulana khairokma kubang maya ganang hineibo asuk borokno phaida tati sari Amit norok dara pohor bai bishal borokno hamjago maya nango khairokma kubang borokni bukha haipano je norong bai majra berjagei le borokbo asukai tongui maya lukurok saimano sabuni kaham sabuni hamya norok busuk jora tei rugi nole tsi nailia norni bukhugo rangni kok mangsi phai tongu hospital nairima bo dino 20-30 hajar thangbo flight ticket tanma bo
lak lak thangpo nong ni yago rang tei kisasi tongsi urok ni norok sawi tongo ari nong no lukurok nangkhangke tebo si rwnai hwnoi tobo nairidi Sanjana na hinise lukurok kok rui tongo hingke norok tamni bagui o rang no mang asuk mokol swngnani nang Sanjana ni family ni je saite account rojak lukuno phunuk ya ngui tongmani abo tabuk phunungna si nangnai lukuni bwskango tubuya hingke abo bisarma asuknai abo lukurok jotono ready no tongui tongbayu dara pohor bai vishal no je omit majra berei tongmani nung naka sanani nangnai lukuni bwskango phaiui tai tini dara pohor bai vishal je khoroksa sikli rimi no subanani hinui tongmani tini se doctor tlangui phunungnani tongmani phiaba brongni o majra berjangmani bagui borok tini dukho nangjagui o miss rimi no nainani soiliya tai keb no phano se borok nainani soiliya kebuni gana o thangui basanani musungjakliya borok miya borokni social media Facebook page o borok saklai rwkha already no chini dara pohor bai vishal aske samung khlai tongo kaham samung khlai tongmani jorao se norok haike kebangu norokni samung sawi paikha ongui paikha hnui tabuk hingkake o sikli rimi bwkha baijagui bwsuk sori kosto ongjagui tong bini mokolo tumor ongjak dara pohor song angbai malai phaika khna borok ano doctor phunungnapu bwsuk je khatungui tongkhana ani bagui jotono suri laidi hinui bo koyui tongmani tei haino hai bo horo pus rojao kha je bini mokol asuke sawi tongkha dunogui tongkha je bo horda aino aya hnui bo sikli rimi kaisa pus sui rekha tei bini langma rokbo kahamke phaya ongui tongkha bini mokol kosto ongui dunogui tongmani bagui tabuk dara pohor bai vishal sikli rimi no doctor bo tlangnani soiliya tai je sikli rimi kosto ongui tini doctor tlangui phunungnani hinui je dara pohor bai vishal responsibility nawi tongmani tabuk o omit no je sikli rimi no bini je nangmani logi riwui tei mokol operation khlai je rang jotono abo omit no ruwi ma hamrinai sikli rimi no tamni bagui hingke dara pohor song dara vishal song je samung kaham khlai tongmano nung je sajagya ongui je rang nao rangma lekhaya hnei majra riwui tongmani aboni bagui no tini dara pohor song samung khlainani soiliya nung tabuk je sikli rimi no bini mokolni je problem choli tongmani abo nung tabuk kaham khlai ma rwnai nung responsibility ma gosinai dara pohor bai vishal no ani omono koimung tongnai norongni je samung kaham khlai tongmani tiprasa chugya nukhung rong no je tabuk norok gana o thangui basawi chubawi tongmani norongni belai no samung kaham khlai tongo tipra hasteo norok hai borok chubai manai kwsi kwrui ko dara norok samung taiyakardi kwbangma borok tongui mano kebungmung tongui mano samung kaham tangmano nasigui maya ongui phano norok no tola khiklaina bagui majra berui mano tam hingke kaham bai se hamya no ma mesen nai jeng hamya bai kaham no mesen jagui ongya norok belai no maya gwnang khairokma kwbang jeng tipra sarok norokni gana o tongo khata baidi dara kwbangma sini tiprasa sugya bosong jengle norok chubawi tabuk sini tipra sarok naidi hasina songrok obahai kwbangma bororok thongorok klai tongmano norok buini mukhango munimung tu mani obo belai no kaitoni hamari kaitor norok no suar rwmase kaitor se norok no dagiwi o samung no rwmani please dara norok o samung no tayakadi jeng joto tipra sarok norokni logi o tongo kha tabaidi kha dukhota nangdi je o omit songno tabuk lukurok jotono sini baikha borok o society o tirpra hasteo borok mukhang phunungnani jaga tongolak je borok kaham rok no haike muktui khiklai rwmani tebo se kaham ke bwskango yapri ma senai bayap song norokle dara pohor bai vishal je tabuk samung kaham lukurok no chubawi tongmani o samung no khlai rena da musu nakiba asuk samung kaham khlaiui chubawi tongmani yagulo bo hamya
মাজrase berjagoi tongo hungke o samung kaham khlaibo tamulap o samuno yakarei rmada chajak norokle tei Sanjana ni mama omit dara pohor songno majra berei tongmani dara pohorni ganao norokle basanani bagoi ready da tong norok comment khlai sadi tei Sanjana ni mama no जों जेसेकेपनो बिनि एकाउन्ट बुसुक रां tong obo bo lukuni buskango phaiye statement mar rnai tai o video no je mansak share khlaidi lukurok chuba wise je borok no nai tongmani asgo sogoi rimani fiaba tini beiman khaika borok dara pohor songno se mokolni muktui khiklai tongsiwo je mansak o video no share khlaidi public by se borok tabo hungkangke obahai beiman khlaisiwo dara pohor bai beiman ongkha mane public by beiman khlaimase klaisiwo anile mokolni muktui nargmalia dara pohor no kamanugoi ani bukha tikiliya video no sajakhanke like comment share khlaidi tai dara pohor no kamanugoi sabo saboni mokolni muktui klaikha